En este video vamos a hablar de los dígrafos. Un dígrafo es un par de consonantes o vocales que representan un solo sonido, como por ejemplo las palabras photo, donde la P y la H juntas tienen el sonido de la F, como en la palabra photo. Photo, que significa foto. Y la palabra beat, en donde la E y la A juntas tienen el sonido I, como en la palabra beat. Beat, que significa vencer. Otros ejemplos de dígrafos consonantes los tenemos en la B y la L juntas, como en la palabra black. Black, que significa negro. La B y la R juntas, como en la palabra brain. Brain, que significa cerebro. La C y la H juntas, como en la palabra chair. Chair, que significa silla. La C y la L juntas, como en la palabra claim. Claim, que significa reclamar. La C y la R juntas, como en la palabra creature. Creature, que significa criatura. La D y la R juntas, como en la palabra dress. Dress, que significa vestido. La F y la L juntas, como en la palabra flame. Flame, que significa flama. La F y la R juntas, como en la palabra fragile. Fragile, que significa frágil. La G y la L juntas, como en la palabra glad. Glad, que significa contento. La G y la R juntas, como en la palabra grade. Grade, que significa grado. La P y la L juntas, como en la palabra place. Place, que significa lugar. La P y la R juntas, como en la palabra present. Present, que significa presente. La S y la C juntas, como en la palabra science. Science, que significa ciencia. La S y la H juntas, como en la palabra shadow. Shadow, que significa sombra. La S y la K juntas, como en la palabra skill. Skill, que significa habilidad. La S y la L juntas, como en la palabra sleep. Sleep, que significa dormir. La S y la M juntas, como en la palabra small. Small, que significa pequeño. La S y la N juntas, como en la palabra snake. Snake, que significa víbora. La S y la P juntas, como en la palabra space. Space, que significa espacio. La S y la T juntas, como en la palabra star. Star, que significa estrella. La S y la W juntas, como en la palabra swim. Swim, que significa nadar. La T y la H juntas tienen dos pronunciaciones y tenemos que saber, dependiendo de la palabra, cómo pronunciarla. Por ejemplo,
La T y la H juntas en la palabra thank. Thank. Como cuando decimos thank you. Se pronuncia th, con la lengua entre los dientes. Thank. Thank. También la T y la H juntas como en la palabra the. The. Que significa el. La palabra this. This. Que significa este. La palabra think. Think. Que significa pensar. La palabra that. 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 Que significa eso. La palabra thin. Thin. Que significa delgado. También tenemos la T y la R juntas, como en la palabra train. Train, que significa tren. La T y la W juntas, como en la palabra 12. 12, que significa 12. La W y la H juntas, como en la palabra wheel. Wheel, que significa rueda. La W y la R juntas, como en la palabra wrinkle. Wrinkle, que significa arruga. Hay otras palabras que tienen 3 consonantes y se llaman trígrafos. Vamos a decir algunos ejemplos de estas palabras. Por ejemplo, la S, la C y la H juntas, como en la palabra schedule. Schedule. Schedule, que significa horario. La S, C y R juntas, como en la palabra scream. Scream, que significa gritar. La S, H y R juntas, como en la palabra shrimp. Shrimp, que significa camarón. La S, P y H juntas, como en la palabra sphere. Sphere, que significa esfera. La S, la P y la L juntas, como en la palabra splendid. Splendid, que significa espléndido. La S, la P y la R juntas, como en la palabra spring. Spring, que significa primavera. La S, la Q y la U juntas, como en la palabra squirrel. Squirrel, que significa ardilla. La S, la T y la R juntas, como en la palabra straight. Straight, que significa derecho. Y finalmente, la T, la H y la R juntas, como en la palabra three. Three, que significa 3. Ahora vamos a hablar de los dígrafos vocales. Por ejemplo, las palabras que tienen doble E se pronuncia como I, como en las palabras agreed. Agreed, que significa convenido. La palabra between. Between, que significa entre. La palabra deep. Deep, que significa profundo. La palabra feel. Feel, que significa sentir.
La palabra feeling, feeling, que significa sentimiento. La palabra feet, feet, que significa pies. La palabra free, free, que significa libre. La palabra Greek, Greek, que significa griego. La palabra green, green, que significa verde. La palabra keep, keep, que significa mantenerse. La palabra meet, meet, que significa reunirse. La palabra need, need, que significa necesidad. La palabra see, see, que significa ver. La palabra seeds, seeds, que significa semillas. La palabra seem, seem, que significa parecer. La palabra seen, seen, que significa visto. La palabra sleep, sleep, que significa dormir. La palabra speed, speed, que significa velocidad. La palabra steel, steel, que significa acero. La palabra street, street, que significa calle. La palabra three, three, que significa tres. La palabra tree, tree, que significa árbol. La palabra week, week, que significa semana. Y la palabra wheels, wheels, que significa ruedas. Cuando vemos palabras que tienen una E y una A juntas, se pronuncian como I, como en la palabra beat, beat, que significa vencer. La palabra clean, clean, que significa limpiar. La palabra deal, deal, que significa negociar. La palabra each, each, que significa cada. La palabra east, east, que significa este. La palabra easy, easy, que significa fácil. La palabra eat, eat, que significa comer. La palabra heat, heat, que significa calor. La palabra lead, lead, que significa guiar. La palabra least, least, que significa lo menos. La palabra leave, leave, que significa dejar. La palabra means, means, que significa recursos. La palabra meat, meat, que significa carne. La palabra please, please, que significa por favor. La palabra reached, reached, que significa alcanzado. La palabra read, read, que significa leer. La palabra real, real, que significa verdadero.
La palabra reason, reason, que significa razón. La palabra repeated, repeated, que significa repetido. La palabra see, see, que significa mar. La palabra seat, seat, que significa asiento. La palabra speak, speak, que significa hablar. La palabra stream, stream, que significa corriente. La palabra teacher, teacher, que significa maestro. La palabra team, team, que significa equipo. Cuando vemos una palabra que tiene una O y una A juntas, se pronuncian O, O, como en la palabra road, road, que significa camino. La palabra boat, boat, que significa barco. La palabra coast, coast, que significa costa. Cuando vemos una palabra que tiene una A y una Y o Y juntas, se pronuncian A, como en la palabra way, way, manera. La palabra day, day, que significa día. La palabra may, may, que significa poder. Cuando vemos la palabra may, escrita con minúscula, significa poder. Cuando vemos la palabra may, con mayúscula, significa el mes de mayo. Todos los meses en inglés empiezan con una mayúscula. La palabra say, say, que significa decir. La palabra play, play, que significa jugar. La palabra away, away, que significa lejos. La palabra always, always, que significa siempre. La palabra today, today, que significa hoy. La palabra stay, stay, que significa quedarse. La palabra lay, lay, que significa poner. La palabra pay, pay, que significa pagar. Y la palabra maybe, maybe, que significa quizás. Cuando vemos una U y una E juntas, la pronunciamos como U, como en la palabra true, true, que significa verdadero. La palabra blue, blue, que significa azul. Y la palabra value, value, que significa valorar. Cuando vemos una A y una I juntas, se pronuncian A, como en la palabra wait, wait, que significa esperar. La palabra contain, contain, que significa contener. La palabra explain, explain, que significa explicar. La palabra paint, paint, que significa pintar. La palabra rain, rain,
que significa lluvia. La palabra train, train, que significa tren. La palabra main, main, que significa principal. La palabra raised, raised, que significa elevado. La palabra sail, sail, que significa navegar. La palabra plains, plains, que significa llanos. La palabra straight, straight, que significa derecho. Y la palabra details, details, que significa detalles. Cuando vemos una I y una E juntas, la pronunciamos como I'd, I, como en la palabra cried, cried, que significa exclamó. La palabra died, died, que significa murió. La palabra lie, lie, que significa mentir. La palabra tied, tied, que significa atado. Cuando vemos una O y una W juntas, la pronunciamos O como know, know, saber. Cuando vemos una K y una N juntas, la K no se pronuncia, como en esta palabra know, know, saber. La palabra follow, follow, que significa seguir. La palabra show, show, que significa mostrar. La palabra own, own, que significa propio. La palabra below, below, que significa debajo. La palabra grow, grow, que significa crecer. La palabra low, low, que significa bajo. La palabra slowly, slowly, que significa despacio. La palabra shown, shown, que significa se muestra. La palabra known, known, que significa conocido. La palabra window, window, que significa ventana. La palabra snow, snow, que significa nieve. Suscríbete para la siguiente lección. Suscríbete para la siguiente lección.